أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد. الحمد لله والشكر لله. Ngamhimidiyo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvo yadjaaliya nazalwa, nalelwa, nenda nasoma, naredjeyi wontsi dju hangu, natsukubali nakantsi. Nado amba ndrabo no nilipvwa, hau nado firwa no nilipvwa, hau napvapvwa riali, no nende nambe ndrongo, hau nende nafanye ndrongo pvo ikayao, kezidja lazima. Apvo mbapvi iyo ngami fier. Alhamdulillah, ngamhimidiyo Mnyezi Mungu. Yaukana, ngasi wanama wendji, mafundi wangu wendji, ikayao wasomo ndro ndro ndro. Wontsi piya, ngapvo wadaza, ngapvo watsauwa. Wende wangariye Azali, wado rilapviza, na usaidiya eze twabiya pvo ikayao ndeziliyo wontsi dju. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ngamhimidiyo Mnyezi Mungu, ngami na furaha. Pvo nazalwa, ni harumwa midji mili mihuu. Ndo mdji wa Ikoni no mdji wa Mitsamihuli. Ikayao riulilwa wananyasi, ridharaulwa. No ngapvo mafundi wangu, ngapvo wababa hangu, ngapvo wadzadze hangu ikayao watsauwa wangariye owariuwa. Halafu, mimi tsisubuti tsipva uso yaukana intsi haki ntsi ndena mna bidi rifanye. Alhamdulillah, wa shukuru lillah. Pvo nazalwa, nasoma, embapvi Mnyezi Mungu yanubiya, itsouriya mndru eka tsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo ba inge ndjola umulwa, sha na tsena pvanu hata usiku wa leo. Eze ndrongo izo, ngamhimidiyo Mnyezi Mungu, hauka randzo utitini, tsiwanisa tsiparo djo kamnafiki. Pvo nasoma yaukana إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Waungu wadjo uko mwoni, waisa ngwadjo lawa place yahawo mndroni. Haizo watukufu, washika pvanu kulemewa, pvanu wakukadjau. Tsamba ntsina upare djelemewa paka mdzo hitswa. Leo watukufu wa Komori, ngamombo Mungu ike emahadisi yahangu ya leo yanu. Ngako mahadisi mengoni mwe mahadisi ya mwiso. Mengoni mwe ya mwiso yahangu yauka ngamhadisi uhusu ye bwana inu. Yapvo emwendza akili nguyelewa ukana emahadisi ya leo yanu, nihadisiyo ndami nanyi pvanu, ngayo mengoni mwe mahadisi ya mwiso rihadisiyo avant yaho mwiso wahe bwana inu. Insha Allahu tabaraka wa taala. Sha eke mndru halola mndru mshe yapvo nge bidi yarenge ze dhwamana. Umlise, umnose, umvaze, umsitiri, umhifadhwi. Eke mndru halola mndru mshe nge bidi umlise, umnose, umvaze, umsitiri, umprotège. Yapvo watukufu, embwana inu, nge lazimu yo, haina mndru ndami. Ntsuka ufanya ratiba haridjo hujibuliya. Na mwende mhambe ba mimi, uwo tsi ndami, au djau djau. Ramba utsizindjiye, ramba utsifanye djau, ramba utsifanye djau. Tsimwishiliyani, shukran, shukran, tsimpeshelani marahaba. Ngapvo wandru wadji wadjuka waisa ngwatso siromo. Ngapvo wandru wadji wakudjiwa ne zembi. Yapvo ola mndru mshe, e ola mndru mmaho ngedje, e ola mndru ngedje. Kabliya, apvo mi ndabala matsi, eka ngamwano bwana, tsigabili régime, tsigabili meki, tsigabili haina emidji yangu yo mili. Ike apvo ntsina uhuna mndru yapvo yandzani menye. Apvo mi ndabala matsi. Eka leo ngamdjo na gabili régime ya kamili. Wandru wahafa, wafunga wandru, waibao, ike ngamwano nao. Ngarishindanao. Eka leo ngamwendo na gabilo mdji wa Ikoni na beza bani raulwa warende radore meya kotso wari ulilio wana. Eka leo ngamgabilo mdji wa Mitsamihuli kamili na beza bani raulilio wananyasi radharaulwa ritsona madji ritsona mwenje. Mwende mwado zina, haina mndru yadjado riteza shera mbena mdjera zine, ba ngamtsuko masheni galawa. Eka leo, emeki ngwandro warenge dhahabu ya wandru niwapve usoni wambe tsi djau, ike yapvo, wadjuka unihatsi wandru wawo wontsi pia. Pvanu hata uwo ulo daho nayo dahoni randzi kutsotra harumwa problème nge djuzo mrayani, nge djuzo mdjini, nge djuzo le bavu. Apvo, enge tsi kamba nge hendja ndana compter ze ndrongoo izo. Djuka ngami lapitali ngamtsotwa sérum. Ah, Fahari basi. Andja hamu, andja huzuni, andji ya djau. Mimi wallahi, wallahi ngami bien moralement. Za bari nilo bien. E mana nilo bien moralement, pvanu ntsushindana na wandru djau. Parce que djana nyontsi pia wa Komori. Nyontsi pia mwamba putain. Oh là là. Zinu mwambilwa zuya ukana mndru atsilaumu mndru na mdjilaumu haina mndru. Eka lelo nyi wa Komori ri hadisi yo pvanu. Haina mndru ngufikiri ukana owanashe hanyu pia wao marabwa, wao ma Khadijat binti Khuwailid, wao maswahaba. Owandruwashe hanyu pia wao wandruwashe pvoko, kwa ndo utsopva ini kabu wadjuwe waswali, wadjuwe basi watsatsaye. Yo nde ya pvili. Eze, wanawashe myesho nda nyi na wanu wandzani wanyu. Wao wandru wikayao, wa Aisha na ndopvi. Apvo izo, yo haki ya hanyu nyi. Ngamdjo udjuwa uhantsi ukana, owadzadze hanyu, owanashe hanyu, owananyashe hanyu, owandruwashe hanyu, wao pia, yao malaika. Kapvatsi bandi harumwa entsi yinu, ne duniya yinu, wo Fahari basi, nde wanashe wanu pia, wo nde yawarenga pia, wo nde ufanyo djau. Iyo ngamdjo udjuwa uyelewe namna iyo. Ngamdjo udjuwa uyelewe namna. E connexion, ari ngiyo mbi watukufu. E connexion ngiyo mbi. Hayizo tsikandza nambe hindri. Djana tsisikitia uka pvanu, ngamwambilwa ndrongoo zindji. Ngamwono ndrongoo zindji. Ngarishiya ndrongoo zindji. No. Regarde risitiri. Epvanu emana mtso uyelewa ya ukana. Twiramuna kiko wali amini ya uka tsi ndami hindri. Epvanu izo mwandzo mnifanye pression hata nena be. Tsa wanu, ngena mmaone apvasa. Izo ndizo mwandzo nifanye, kamna ushinda. Parce que mi tsifwarilwa, tsitsaha mapesa, tsinikwa mapesa, tsambilwa ndrongoo zindji no nirentsi no ndjarantsi. Nkinini ulwa wanu nirentsi no ndjarantsi. Yapvo haina mndru mwendza akili mkomori. Apvo ntsudjuwa apvo nifanye dje bo watukufu, connexion. Yapvo, tsina udja namba ukana udirage, au diragewa, au fanya djau. Epvanu kamtsuona. Pvanu emfasira matso, wandru waone. Pvanu emfasira he matso yanu, wandru wadoona. Pvanu kamtsuona kwa owafirwao, wao wadjipvenu wakwatsina haja. Owafirwao wadjipvenu wakwatso pvapvo. Pvanu uwo mndru ngodo mtsahe mndru mme utsaho mndru mshe apvasa, eza marudo nizo. Kapvatsi haya duniani apvasa. Apvo tsikandza nimwambiyeni ya ukana. Mtsambe ngamwandzo msauve wandruwashe, mwapashe wo mwatafanya. Yo mnaswaha ngamniko lelo. Ba ngapvo wandru watabiha djana sha ngamfariyo, owanashe hangu, no wananyashe hangu. Eka ngamdjihisiyo nyontsi pia. Uka nyi malaika. Kamdja paro enda mavalani, ka wadzadze hanyu, kapvatsi ya zamna haramu, kapvatsi, wawontsi pia. Yele ila namba juzi. Yetsi yamba juzi bo watukufu, na mwishiya amba biba pvanu. Sisi rirenge rambe mba hindru amba tawaya, ngarandzao wanadamu wandjiya nkili wala mwe. Haina mndru natswangalo hao, enga pvo mna haramu hatru ukapvatsi. E mwana mshe hangu aparokana hawara ukadja parokana. E mndru mshe na mlola waya parokana hawara ukadja parokana. E mndru woyi, undrongozo woyi, eli ndaika, uli ntsi ndaika. Eke mparise namna iyo, yapvo ngamdjo découvrir ndrongoo zindji, haina mndru natswangalo hao basi. Ngamwishiyao. Yapvo, watukufu, ngamrongoo ndro, ba pvanu tsamba lelo ngamina uzade nandzo nimwambiyeni uwo. E udjo amba ukana rantsi djau djau, pvanu misa nisambwa na apvo apvasa ntsina udja namba rantsi djau djau, ngamdjo pvira haina sujet iliyo d'actualité bo Wakomori. Mtsuamini mndru, ndasi pvanu, yadjo pvumbulwa na mahindri ni djau. Apvo nge apvo tsikandza nambe hindri. Ngapvo mwanamme uparo amiri. Yatiya foto la hangu djana, ngapvo wandru wapveha indrini yapvo. Pvanu, enamna pvalo wandru namwende mwabebe ola ndaye, wandru wa Azali, no wandru waniyengao, no wa majalu, no wanafiki. Awe yaparo idirake. Ngapvo mwanamshe wangu djana yatria poste yapvo. Tsitse heso afyamba. Namdike hambali. Ba mwanamshe yo udragewa hau hadrage. Eka hadragewa yo ukubali hau haraya. Un point, un tiret. Sha eka ubaki uhadisi dawa naye hata mdjamana ngwandzo ike ulado ni drague. Apvo mkini udjipatsi aibu bo mwana mshe hangu. Pvanu ngamwandzo owanashe hatru watsidjuelwa ni aibu tsena. Hauka djana tsifanya zila haina mwendza nkili haelewa. Yapvo, watsidjo pvulwa mwana mshe hatru hapviri bavuni hende haezwa madzi ni mndru pvoko katsustehi mwana mshe hahe. Eka leo bo mwana mshe hangu, udjuwao ya uka umira ha utsumba. Idjuwao ya ukana ngawe ukana hawara 500. Udjuwao ya ukana ukahandza fahari. Udjuwao ya ukana wewe mndru wa Azali. Udja utowa ya ukana ola paro ni drague. Sha pvala idjo kiri ke ukana dawa na mwanamme mmana, e mwanamme ola hanambiya. Idjo kiri ke pvala uka unitsaha, tsielewa. Idjo kiri ke tsihurenge makaulu, au tsihurenge mafoto, au tsihurenge djao. Yapvo, e mwanamme ola ngodo ya uteshonga, djuwambe ngo nimenyo, nihumenye. E apvasa, randzi lo usiku wa djana. E mwanamshe ola enda tsatsaya. Mimi tsidjipvenu watsana. E mwanamshe enda tsatsaya. Yaka urongowa ya ukana aparo nitsaha, hanamba djao, hanamba djao. Hanipariso ndziyani. Wallahi, ndjaparo nda namwona djao, bado suna bele na djani. E pvanu wado djao, au djwa hunu, pvanu hatru nda pvala. Tsizirantsi. Sha ndjaparo hende, e mana natsudja hindri. Apvo ndjaka utsaha. E djana. Nafanye direct ila pvo tasi. E ya duzu handa ami, au nde mwanamshe, bo wa Komori mnishiliyao pvanu. Tsitowa. Wafanya video za timi zindraru au nne, amtsola piziwa. Ngami pvanu. Nge djana nafanye ndzima ila. E ya kozando, ndami hau ndaye. Ilo suala nimwuzisao ni pvanu bo wa Komori, na sirendele. Baba nutsamba ngapvo za muhimu lelo, itso nde madjaya, nusha tsikahandza nihifadhwi. Ilo suala nakandza nimwuziseni yapvo. E ya duzu hando djana, pvo nafanye direct, pvafanywa indru djidjuzi. E ya duzu hando, ilo suala nimwuzisao ni. Ya nkili hanyu. Hafanya video haniduzu, négociateur apvulwa niduzu, Twiramu hafanya video halapva, wala piya walapva. Halafu djana tsifanya video, tsimwenesani. E ya kozando. E ya kozando. Haina mwendza akili nde fasira yapvo. Inu nde mana mwamba ukana, ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. Makri mbi na umale, zeke zikwense ke tsi ndo wandzo yazifanye. Apvo nge ngamwambioni bo wa Komori. Wanashe hangu, wadzadze hangu, wandru washe hatru. Mtsipvulwa ni wandru watsona wanashe hao, watsona wandru washe hao, watsona valeur ya umdjulu yani, wampvuweni à l'erreur, mdje mdjitsweyi. Ewa ngamwelewao. Watsimpvuwe. Watsimpvuweni. Mdja mwelwa ni madzi mdjo djitswa hamwiso wambe pvala ola nde anamba nende na témoigner, ola nde anamba nipvehe djao, ola nde anamba djao. Ba owanawashe wanu, owendji wao kapvatsi, owendji kapvatsi ulalo muhao. Owendji wao ngariwaonao harumwa ze shuhuli. Owendji ngariwaonao mapvalani. Owendji ngariwaonao harumwa ze loteli. Wao piya. Yapvo, mwanama muziwani uparwa Amirdine. Hatiya posto yamba ukana Fahardine, ngaridjuwao ya ukana djau, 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 djau. Elelo bo wa Komori. Hudjuha, udja hamba ukana, ngofanyo direct, uonese uke mwanamshe we yadragewa. Ewe ndo pve mwanamshe. Koko hangu, we nde mwanamshe yadragewa. Ilo suala mathalan. Ha? Namnambi. Yapvo, wakati ze ndrongoo zinu zadja zadjiri, mwanama we hatiye posto inu, namwone. Namwishiye. Hatiye posto inu, e mwanama we parwa Amirdine. Handzi ya ukana, monsieur Fundi Fahardine, certaines personnes ne sont pas contents, tout simplement. Hatiye ele foto linu. Basi pvo yafanya ele foto linu yalipveha, e publication, ngapvo wanawashe. Ah, ola paro ndrake, ola paro nifanya djao. Tsamba bwami. Wallahi l'adhim, tsika en ligne wana wasa dami naye. Meni mweleseni pvanu. Tsainu. Juste pvanu naka en ligne dami naye. E bwana we. Doi. Doi. Tsika en ligne tout de suite dami naye. Tsamba, owanawashe wao wahambiye namna iyo. Nge ima uone. Tsamba ngono. Hamba merde. Apvo basi. Hamba apvo basi, bo fundi Fahari. Apvo nge tsikandza nimwambiyeni bo wanashe wa Komori. Ya ukana mimi Fahari, ngam assume. Ya ukana ngam mwana na sirikali ya kamili. Pvatsina tamba unafiki. Ngam mwana ne owandru waikaya ngwao harumwa emidji yahangu yo mili. Ikoni na Mitsamihuli, wasaidiyao ezi inu. Ngam mwana no wandru waikaya ngwafanya zo ndrongoo zinu. Ilo suala ike mndru katsudjuwa yo huzisa ababa ikala wa uzamba. Ya uka, bo Fahari, eza habari ufanyao direct inu ufanyao. Eza habari ufanyao direct inu haina wakati. Pvanu mimi, izo naenshi nizidjuwao. Endo, emkandza nipveshe wandru wadjeze exemple zila piya ne mafoto yala piya. Wende wayatowe wo. Mkandza ye mafoto, nilo nayo pvanu piya. Ninike wandru wadji. Wende wamtafanye nyiho. Wende wamtafanye nyiho. Halafu mdjo wambe kana, ola tsi Fahari tsi nde yarimenya. Apvo tsi mmenyenyi, pvatsina uka mdjuwe. Eba ngamnelewa bo Wakomori mdunga pvanu kamtsunelewa. Ngamwandzao nidaze, ntsina ufanya video. Sha nimbalanseni piya, harumwa wandru, wende wamdjeni na muo wampweni sheo. Eka mtsona kama ngamdjuwe emndru yapariswa ne mafoto, twira mwana mbiya, wawo, no tsi garde. Tsi garde pvanu hata leo. Iyo nde mana nyanandzo muyelewe bo watukufu ya ukana namdjihifadhwi bo wanashe hangu wa Komori. Namdjihifadhwi bo wanashe hangu wa Komori, bo wadzadze hangu wa Komori, mtsipvulwa ni wandru watso udjuwa izo wambao wadja wamtrana harumwa ajali. Parce que Komori, harumwa emisomo ye namna yahe tarbiya ne malezi raliso zifikiri. Komori mndru ngwandiso twabiya mbi apvasa, mwanamshe 13 ans, 15 ans, haisa ngwandiso twabiya mbi. Haina usiku ngapvo wandru wasungo upariswa ukana wa viole wana hawo, wa viole wana watiti. Izo problème majeur, pvwekaya owandru wanu wasitiriwa piya no wandru wanu. Komori, haina usiku ngamtsuko ishiya, ngapvo ya viole mwana hahe, ngapvo ya viole mwana wa 5 ans, ngapvo ya uwa Faina. Owandru wanu wa bao zinu, wanu kapvatsi yambe ze ndrongoo za hundra Faina. Sha leo wadjuha, enda bawe Fahari, ara drague, ara drague, wara fanya djau. Awo tsikandza na bendi. Ngamwandzao nirenge mafoto, niya balance, niambie haina mwanamshe yaparwa ambaye yapvo, nambie mwanamshe uwo hari mdrume wahe katsushindo fanya. E mwanamshe uwo hari mdrume wahe katsumnika djau. E mwanamshe uwo hari mdrume wahe yo unuka nayi. E mwanamshe uwo hari mdrume wahe namna hindru mtiti. E mwanamshe uwo hari djau djau. Ngamwandzo nifanye namna iyo halafu nidaze. Wo tsi ndami, wo tsi ndami, sha pvo tsi mpwanisheo, apvo tsi mduzuwani. Yapvo tsi mdhuruni, yapvo ndja mhifadhwini. Iyo nde mana yapvo ikayao, nyi wandru mwambao ziya, tsorantsi, tsorantsi, tsorantsi. Nge lazimu muyelewe ze ndrongoo izo, pvanu nge bidi yeke mndru mwambie mndru, ndjo kana pvanu ngamina 3 ans, ngamwano na régime ya kamili. Ngamwano ne meki yo widzi wa ufanya. Ngamwano ne midji yahangu pvo wasaidiyao mndru yariuwa. Yapvo ngampeze. Mwanamshe wahangu Mwitsandra hamba, mimi ntsudjuwe roho haho, pvaho inu roho nda ipvi inu pvo ulo pvanu hata pvasa. Ngamwandzao nipveshe wandru wawontsi piya. Ngamyelewao? Yapvo. Une seconde. Ngapvadjo uka madjitso mendji wakati iyo. Ngapvadjo uka madjitso mendji, parce que apvo ne mndru kodjo amba maskini. Wala tsika ufanya, wala tsika ufanya. Waparo ndrage, waparo ndrage. Wewe rane dja udrage, usa uhoboheze sipapu. Usa huledjeya. Kayiri koko haho raha nawe. Ngawe na wana 30, na pvo raha kudja lolo. Ngawe na hawara 400, na pvo kutsina mdrume. Ngawe, izo zontsi piya. Apvo, iyo ngamumtroni harumwa problème. Parce que pvanu, si wa Komori, rizalwa Komori, inge wanu wandru wa kweli, waaminifu, waadilifu. Eni yatsuyelewa ukana pvanu ba inge mdja muntowa wazi, tsina uredjei dingoni yo problème. Ngapvo wandru wendji, tia publicité wa ike pvala ngwanimenyao. Na wandru waniyengao ngasina 3 ans, wori wana bwana inu. Ngari wana ngasina 3 ans, harumwa bwana inu, basi lelo haina mndru adjatowa. E pvanu pvo mlone ze exemple rilo na maha miraru. E mana mwatsuka mtowa hindri mkaulinda Twiramu yadje yamwambiyeni ukana ngapvo fundi yakandze nda zunguwe mndru nde yafanya djau. Iyo nde wakati mdjoka udja mwambe, apvo ufa. Nge mana pvo mlone ze habari mparao Twiramu na Kiko. Ilo suala. Eze habari mparao Twiramu na Kiko. Apvo nge apvo tsikandza nimwoneseni ya ukana. He, namwambiyo wanashe wa Komori. Owadzadze wa Komori. Owana wa Komori. Wadjihifadhwi, watsende wapvulwa, wadjo djitswa. Watsende wapvulwa, wadjo djitswa. Djana tsifanye video ila, wafanywa video za timizi ntsanu. Ngetsungo unilapvisa na hindrini, ngami pvanu. Ça va? Djana tsifanya ndzima. Djana tsifanya ndzima, tsitsamba ze mbale, owandru wa, bofu, bofu, fanya ndro bwa itowa. Zinu tsimwambiyani, قال ألم أقل لكم. Ezinu ntsamwambiyani uka. Na mtrawe ajali. Tsimwambiyani mtrawe ajali mwaraya. Awona, aru atikonera ze video. Atikonera ze video. Wandrage. Wanipara. Ngamihopvola. Merci Fahari zo ufanyao. Oui, de boy. Pvanu ngudjifanya ma, we mndru wa daula haki. Oui, de boy. Tireme, uko ngamopvola, ngamwende Sénégal. Halafu tire. We anarsele. We anidrage. We anikomeya ugarini. Yano gari na Fahari uko utsa hindri. Kwadjedje dahoni mwa wandru. Mndru ngudju. Apasha gari. Hende safarini. Mndru ngudju. Arenge gari Mbadjini. Eka apasha le gari, adja Moroni, adja arenge gari djindru adji Moroni, ende zahe Hamahame. Ende afanya ndrongo iho hata adja amba kana emndrume wa Hamahame ola. Emndrume wa Hamahame ola. Aparo ni drague, aparo ni viole, aparo ni fanya dja. Eze vile zitse sawa. Udja uparisiwa. Ngawe na mndru mmaho. Ngawe na wanaume. Ona, ugari na wandru udja, unuka utsahi. Ngawe Farantsa. Ngapvo Iberi. Ushiyo. Pvale zo bidetse sawa. Ngapvo Iberi, ngapvo piya. Sha lelo, ngampvulwao ni wandru, mdje mwambe ngamwendo mwamenye wandru. Apvo nge tsikandza nambe mbapvi iyo, nimwambiyeni ukana, ni wanawashe wa Komori. Ili nimwambiyeni o uzade, o wandru wahe daula haki. Aleza bidetse sawa, wokozi ntsi wambiyani ukana, namrentsi mtsambe ngammenya wandru ba ngamdjo djitra harumwa problème, mharaya. Kamrantsi, nyi wanaume mwamba ngamdéfendeo wanawashe. Nyi wanaume mwamba ngamdéfendeo wanawashe. Wanu wanawashe ndapvi mwadéfendeo? Ilo suala nibuzisaoni. Ewa, wanu wandru ndapvi mwadéfendeo? Harumwa mndru mwadilifu, harumwa mndru mwadilifu, yo hamba ngarisaidiao owadhulumiwa. Enge mkana wandru wa uwadailia, basi mdjo enda mwadailia irandzi pvwa faina. Mwana mtiti enda arendwa zila, no wana watiti. Mdjo dailia owaviolewao. Wamishiyao. Eka wandru wadailia wandru, namfanye wandru wake masincère ya ukana wanu wadhulumiwa kwatsina wandru, wauliliwa, wafungiwa, wafanyiwa djao. Sha lelo, Epvanu ngamwona Ufarantsa, pvanu ngapvo wanaume wadhulumuo wanawashe, ngapvo wanawashe wadhulumio wanaume. Ngapvo wanaume wadhulumio wanawashe, ngapvo wanawashe wadhulumio wanaume. Apvo nyinyi kamna kaudja mdja pvika na ribu association. Tsi nde rida ila we mdrumshe. Wao ngapvo walona mvura hanu wanaume. Ngapvo wanaume walona mvura hanu wanawashe. Ngele lo pvo uda ila we mdrumshe. Farah ni drague. Yapvo ngwandzo djana bekana, woyi pvaha ni drague, woyi pvaha ingo tsoni para, ringo na djau ngwandzo djau. Apvo fasira ngamandzo menye mwanamshe. Apvo, ike mndru ngwe mwadilifu, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Yapvo namke wanadamu wa kweli. Yapvo pvangu ngamandzo nimwerene, e mafoto ne ze ndrongo, no waka upara. Ngamdjani, ngamwendo djau, ngamwendo harumwa shuhuli, pvanu ngamina ukumbi, pvanu tsikandza unuliye djau, tsandza. Ngamandzo mwiyero wa izo piya. Non, quand même, kamna unirohora niredjeyi hanyu. Sha pvanu mana nidjo pvanu no rongowa, nyi mtso udjuwa mada ziya ziya. Ele lo waka upara mwanamshe yadja rongowa, e mana watsu para e sansi ndo adjinde ka umwadilifu. Ngo fahe mzade wo itso yi hamba djau, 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 djau. E izo kweli, pvangu mimi nambe ukana, ange hima ba djau, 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 wakati iyo ndo wandru wakubimisa. Eze télé za duniani, wanadamu wa kweli, wandru pare ze janibu zo mbili. Ari, ngamandzo nihusitiri bo Fahari. Sha ngamina video zao, ngamina djau, djau, ngapvo djau, djau. E udjo enda fanye direct, unike mwanamshe yarongowe, uka kunambia mimi, pvangu. Eka kweli wo mndru mwadilifu. Izo ntsina nda nambia mndru enda ndailiye. Pvanu udjo ka undailiya, mimi ndja paro fikiri ndrongo za avocat mimi. Wallahi ndja paro fikiri ndrongo za avocat. Baada ika wambo kana yo obligé dja kushami, alamisi ndo kana kadhiya za mavocat. Sheka lelo. Mrantsi wa violewa, mrantsi wa ulwawa, mrantsi izo zontsi piya. Wa violewa na hao na izo zontsi piya. Sha Fahari hara paro drague. Apvo ina mwendza akili ngiyo lokana, ipvandza wari wandru wanu piya warantsi pvanu kweli Komori. Kapvatsi mndru ulo duniani pvanu udrague mwanamshe harumwa ulemengu kamili, eka tsi Fahari woyi. Izo haina mndru mwendza akili apvo ngiyo lokana pvanu inu tsi question ya ukana we ya drague, we draguewa. Inu question ya ukana emndru woyi ngurambete. Parce que tsirumiwa wandru maulama. Ari ina ridji concentré ne zo ndrongo za Komori rentso ro vumbuwe ze ntsi za shiarabu zinu, ba zinu problème zahatru tsamba. Sha wao ndo wasaidiao. Wao ndo wasaidiao. Azali yori wano pveheze djeti no mnike mapesa, yolipvo wandru no msaidia ne ma espion na wao. Wao ndo wasaidiao. Haya. Wande ze aya zaho zirentsi. Sha pvanu izo ndisha tsongeza lo pvanu ndapvo kana, ngammono kana itsi ndjema mndru tso dhulumu mndru bure. Otso hibia mndru bure. Otso rahitswa mndru bure. Ngapvo ngamtsandza nizambe ze aya za Qur'an, ngamandzo nambe zindru atsi. Harumwa mndru mwadilifu, mndru djane ze janibu zo mbili. Ngarifanyo débat. E mwanamshe woyi hamba hadraguewa, woyi hamba kadja drague. Ngena mdjenyi wa ile ni mndru adja djeleze. Mwishiye mnishiye. Sheka mwende mumpara waye sha adja fanye video. Mndru di mnika mndru, ende afanya dja, mndru di mnika mndru. Apvo iyo problème. Parce que wakati ndjoka udja nidjibu, yapvo ngamdjo écraser, na apvo tsi nde maana nakandza niwaswili. Kamtsandza mnione tsena. Nge apvasa eketi shi yatsivumbula harumwa video. Nge nirenge haina mba indru nilo niyo. Haina zindru nairo. Attention. Pvanu haina mndru wa daula haki, haina mndru pvo ikayao yo udjibiwa nami. Apvo pvangwanere yao ze ndrongo izo zontsi piya. Zaho wandru wanu piya. Nge apvo ngamandzo nirenge ze ndrongo izo. Nizivurize wandru. Haina mndru wa daula haki, si haenda hambe djao. Si niangalie wandru wa Appel de Paris, wandru wa Appel de Marseille, bo Baru si haenda hambe inu. Bo Elare haenda hambe inu. Bo Adjimba si haenda hambe inu. Apvo wakati iyo nde namtafanyani. Apvo wakati iyo nde nammenyani swafi. Eka ngamwandzao nirenge. Haina ndrongo nizidjuwao, haina ndrongo nambilwazo, haina ndrongo naziona. Nini kwa ndrongoo ndjo nda ndo zamba. Non, apvo wakati wetsi mpwanisheo. Epvanu kamtsona ukana ngamdjuwe mndru yapariswa ni mafoto, wallahi. Epvanu ngamwandzo nami, no tsizinga. Na mtsodo amba wodami. Na mwende maudu haina mndru yaparo fanya dialogue, haina mndru yapuro ati. Iyo ndiyo namwambiani. Iyo ndiyo namwambiani. Almadi ngamina ndrongo nishukuru yao tsena. Mimi tsi pédé, alhamdulillah, mi tsi mlevi, mi tsi mnafiki. Mi tsi pédé, mi tsi mlevi, mi tsi mnafiki. Eka lelo wanashe hanyu, no wandruwashe hanyu, no wananyashe hanyu, no wandzani wanyu. Wao piya sha haudo utsoswali wapvaye hata pvanu. Sha wifa harudu wandzo ya watreshonga, izo za hanyu nyinyi eka kila ngamwambiao ni yao. Izo za hanyu wakati iyo. Ngamdjiyo, e point iyo nakandza nimwambieni ya ukana. Haina mwanamshe mkomori. Nadjisitiri, yadjihifadhwi, yatsidjite harumwa problème, yatsambe ngutso mndru harumwa problème, nadjidjuwe, naangalie passé yahe, ne présent, yafikiri avenir yahe. J'appelle solennellement haina Mkomori. Haina mndru ikayao ngu amini izo yarenda, nizo yarendao, nizo yatsuka urenda, basi nge bidi yadjihifadhwi. Iyo nde naswaha mimi nimnikao nini wanawashe wa Komori. Uwo ndo mnaswaha nimnikao nini wanawashe wa Komori. Wo ndo upande uwo. Sha leo, e uadilifu ngo nda pvapvi nyi wandru mwana wandru waulwawa, waviolewa, watafanyiwa, wa izo zontsi pia. Mwatsudai, sha leo mtsona, we mndru wa daula haki, we ngura mbeto, we ngurongoa shiarabu, we ngufanyo djau, we nguambo djau, nyontsi pia mdjuhe ke pvala ngamandzo mdje mniduzuwe mimi. Hainu amini uka yeye, hatsozalwa, kadjaparo disa uzi, ngena fanya. Sha eni udjidjuwe e passé yahe ne ze twabia zahahe. Kadjisitiri, pvo fahari ya wanisa yandzo ya msitiri. Voilà le mot. Kadjisitiri, ba mwanadamu nge bidi yadjidjuwe randzi, yadjuwe wandru, yadjulwa. Haina mwanadamu nge bidi yadjidjuwe, e pvanu mi mndru hindri. Yadjuwe wandru, yadjulwa. Eka mwanadamu kadjadjuwa ze ndrongoo izo. Apvo mana hahe, mndru atsidjo nilaumu. Pvanu tsidjo djuwa, wanama pia ngwanilaumu yo pvo nirongoao pvanu. Sha wao izo ndapvo eni mndru alala ne mndru mshe hahe ngwasibuhao. Kanda shangu wadjuwa wao, ari pvanu djau, pvanu salama na fahari, salama na djau, salama na djau, e fara rende. Pvanu mi ntsufanya mimi, mi ngamfanyo he famiyi hangu. Nirudi niredjeze pvanu ya ukana. Pvapvo wandru wandzo wapvatse, mdrumshe hangu Moroni ya ukana hari yafanya complot. Wallah, wallah, heke mdrumshe hangu. Yafutso paro la uza subuti yafanye complot hama ndiyo, mdrumshe hangu. Wala eka ngapvo wandru woko kwadja paro wambo wandru washe hao, mimi Fahari. Ngamhimidiyo Mnyezi Mngu nirudi nishukuriye nambe Mngu narehemu Saidi Mze yo Uziwani eyanzaliye mdrumshe Moroni. Mngu nabarikishe yapve umuri mwindji. Amada umuri. Kurani. Samihuli. Yanizaliye mdrumshe. Ba wazaya wana, wallahi, wallahi, tallahi, billahi. Eka ntso fier no wandru washe hangu wanu. Mnyezi Mngu nalipve ndro wawazaya, yawanike umuri mwindji. Ba mimi ngami fier. Ntsuamini eke mdrumshe hangu adjo paro djo subuti yafanye ndrongoo hama ndizo. Nde unirengezo. Ndo wanirengezao, wambe ndatsange, wambe trende, ba ngaridjo piha djau, ngaridjo bala djau, si ngaridjo fanya djau. Trende djau. Namuuzise Barufu, namuuzise Lafevu, namuuzise Larifu, namuuzise wanama wahe mbwana inu. Wandru washe hangu, alhamdulillahi wa shukuru lillahi. Namuuzise Sheha Muhamadi. Apvo nge wandru wandzo wambe kana wende mdrumshe hangu, harafanya complot ndaye na Fatuma. Wanu ngwapvo imani, ngamkufure mdrumshe hangu. Sha nge tsi ndizo. Wallahi, nge tsi ndizo. Eka natsu watowa pvanu wasoma hitima. Eni mwambiya ndrongoo. Owanya mdrumshe hangu. Wao ndo wahibiwe dhahabu wa Moroni. Ewaheya, kwadjaheya. Zabari, wanishiliya na mbaki. Ba mi mdrume mdahoni mi wa udailiya. Wadjo djuwa uheya pvala wasome zindru, uka udo wadhulumiwe dhahabu yahao. Sha tsamba ashe, reka nganyina wanaume reka mi ndo ulo tengweni. Amna hambe ezahe dhahabu, tsitoweze mifano piya. Basi mimi eka ngapvo wandru, watsuparo zamba, wadunga wambe mdrumshe wanlemeze, mdrumshe wandjusa moja, udjau. Mimi Fahari ngamshukuriyo mze wahangu, Hamada Umuri. Okurana Mitsamihuli yanizaliye mdrumshe hangu. Na mdzadze hahe o Mitsamihuli mdjini. Amwashukuru, amhimidiyo Mnyezi Mngu. Be eka ngamtrende pvanu, eka ngami pvanu leo, nde namna wanistehiyo, wanisaidiyao, wanakompanyeo. Nde mana nilo pvanu hata pvasa inu mdru ndjadjo kaisa utsotwa siro muna ukausiwa. Nishukuriye e mdrumshe hangu Moroni, mwana wa Saidi Mze ho Uziwani, na mdzadze hahe ho Moroni. Basi wallahi, eke mdrumshe we wadjo subuti, hauka mi udjo stehi yahao. Amomba Mnyezi Mngu. Ntsitsimbe mwanamshe wa wandru na ibo wahangu kwatsutsimbwa nayi, alhamdulillah. Amshukuriyo Mnyezi Mngu, embapvi iyo, ngamzambo ilani, ya ukana, ngamina bahati ndjema ukana, mba ukana, الدنيا متاع فما المتاع إلا المرأة الصالحة. Bahi Mnyezi Mngu hanipva wandruwashe, wallahi wakora Mnyezi Mngu, waswalihina. Pvanu wadjodjo uheya pvanu wameni mndru yambe izo yandzao. Wasome hitima. Apvo ngwaparao wambilwa ndrongo zindji zaho wandru wanu. Sha unishiliya wabaki. Pvanu, ola mwidzi. Ola Fahari ndo vumbulwa. Eya uhibiya hindri. Wodjao. Ha. Fahari ye mwidzi. Awibiya hindri kutsudjuwa. Yapvo mndru mwendza akili ngodjo kamba tsi. Yapvo mndru mwendza akili ngodjo kamba tsi. Pvanu ngamfikiri nganyina wandru ntsina wandru. Wane pvanu mtsouona e famiyi yangu yadjiya pvanu. Nde stehi. Nde adabu. Nde malezi. Mana mtsouona e famiyi yangu yandjiya pvanu ya mwekrazeni nda nyemba za midji mwalaya ne nemba za famiyi zahanyu. Nde stehi ne adabu ne malezi. Du! I have to tell thanks of my God. شكرا لله. الحمد لله والشكر لله. Mimi ngamzambo epvapvi iyo, eka ngapvo wandru watsuhundrana na bahati, alhamdulillah mimi. Haizo tsikandza nimtahadharisheni. Haina mndru nambe sha ngamina kalima la mwiso, raha nedja mwambiya no uzade. Ele kalima la mwiso nakandza nimwambiyeni ndalipvi kwezi wa Komori. Kalima la mwiso nimwambiyaoni. Namwambiyoni ya ukana, ngapvo mba hindru yambwao kumtar. Kumtar isho hindri bo wa Komori, ishelenyi wandru waheze rezo nyontsi piya. Kumtar, ifasiri apvo, ngamdjo enda mwangaliye mswali mwende hedji mfanya zema, mtini wangenda zaho mbepvoni. Yapvo wakati iyo, ubali, tsa tsi ule biye ngamwendo na ndjiyo sali na mnandje mbepvoni. Ngotsuenda pvala, hwende uheleleya. Ngwende uheleleya hindri. Ndola mndru wa mkaza ze ndrabo. Ndola mndru wa mkaliya. Ndola mndru wa mmenya bure. Ngariyelewanao? Uka uswali, uka ufunge tsumu, hwende hedji. Awe, yafanye ze amali za muhimu piya woyi. Aka udotowa zaka. Enda be mizani yaho, eze ndjema zika zipeze swafi. Apvo ngodo zaho mbepvoni. Basi wakati ila usa ule billet, o guichet, ngwendo wandjiye harimwa e portail, usa ngodo wandjiye. Eke usa ngodo wandjiye. Uhundru ola wa mkaliya, uhundru ola wa mdhulumu, uhundru ola wa mkaza ndrabo, uhundru pvala wambe za bari, pvala unikaza ndrabo, sha tsi daza. Ha, nge yapvo ngwandzo nifanye? Ntsutsaha ndrongo ngamwandzo fadhila, parce que mana natsuenda mbepvoni, amina mbi zindji. Ngariyelewanao? Yapvo wakati iyo, ola arenge ze fadhila hende zahe, ola arenge ze fadhila za, urudi huredjeyi mroni. Iyo ndiyo ntsuhandza bo watukufu, muhundre madhambi yao bure. Iyo ndiyo ntsuhandza bo watukufu, muhundre madhambi yao. Mndru yatsiswali, hafungu tsumu, hende hedji, hudje ze fadhila zaho zirengwa ni mndru pvoko, utsoka umkaliya bure, na umlapviza bure, na umkaza ndrabo. Utsambe ufanya amali ndjema, ulele ndevu, hau ngopvishiyo, hau wo utowa swadaka. Utswenda wamenye mndru bure harumwa media, ukaze mndru ndrabo, ushamfuwe mndru. Be nge sisi wanadamu wa kweli, lolo pvo na bwa Fahari wa mndru, awafiri mndru, awahidiya mndru, auhalewe. Udjo para Fahari wambe, bo Faha, ça va pas, bo mze, ça va pas. Epvanu zadjiri hindri. Engari sitiriana, karitsu sitirana, ngarendao harumwa débat. Mnipare mi Fahari, pvahe mpare ola. Sha kuna upara mwanamshe. Yadje yakentsi yapvo. Yake ngunimenyo. Wandru warenge ze video wanereye. Na mi ngamdjuo ze ndrongo. Halafu ndje nidipve wambe, sha utsoka usubiri, sha utsoka ustahamili, pvaho wasaya, utsidjibu tsena. Tsodaza. Baye halala daye ne mdrumshe, ngwasterehiyo, pvahe wahangu ngena hamu ba haishiya, haparwa ngutsoparwa na wabwadjau. Pvanu eke mndru ngapvo ndrongo, nge bidi akili ya mndru tsena, ido binisa. Nyinyi ngamdjuao ukatsi ndami, o wandru wali amini ukatsi ndami. Mwende mlala ndanyi wandru washe hanyu msiuha, o wandru wazali ngwambao ndami, o wasaya upara o wandru washe hangu, wandzo wambe eke ndami. Yapvo wakati iyo, eke nyi wandru waadilifu, yapvo mdjo hamba, yapvo ngamina shuwa mbili. Ngamvumbuwe mndru za uba zidjiri zidjiri. Kapvatsi udjo shinda ndrende ndrongo. Ndiyo, hau, ni zingare. E ya pvili hindri. Ni balance haina mndru na ishe ka hanivumbuwa yapvo ninike Hadji Mbaye, ninike Barufu, ninike Faruku, ninike haina mndru ikao ngapvo mdjuo, na mi namwende mwahambe, sha wandru kwamba mi nde namnikani. Apvo mi yele madzi pia. Na mimi, mi tsi ndo wa udjandja nifanye izo wanu. Sha pvala ila avertissement nakaufanya djana. Ila nde mana na ibloqué. Ila avertissement nakauifanya djana bo watukufu. Ya weni mwendza akili, ilazimu yaelewe ya ukana, attention. Haina mwendza akili utsambe ukana, pvanu ngarirambulanao. Na mdjidjuwe ya ukana. Nyontsi pia, nyi tsi malaika, nyi tsi maswahaba. Nganyina mbi mwafanya, nganyina mbi mrendao. Ngapvo izo mtsofanya, ke nganyina muo, ngapvo izo mtsofanya. Yapvo namkeradhi. Namkeradhi mrentsi. Bo wenda katsu ndo tuwapvo tasi. Tsisha wandru wapare mndru shahangu wa mabadjao. Eke mndru mshe hangu kutamini bahi mimi ntso iredjeze bombi, yeye nde utsodjo lala yeye. Yapvo namwambiyo wandru wanu yokana, namziye, namzime ze video zinu. Mndru atsilomba ukana, warentsi Leslie, Leslie, amdjuo ka mtrume akazo ndrabo. Tsina urantsi embwana inu mimi. Yapvo nyinyi, mtsinetsi mndru ngu ulowa, mumbuliya. Rantsi lidjibu sisi, ewe ngotsuka mdjibu ngodjo hindri, wewe. Komu wa mwambilwa umzufu. Nirentsi udjibu hindri, wa udjibu ndoko tsozi dju, apvo ngodo ambe ndrabo ba. Nge apvo nihunike ze siri za wandru tsena wende wazidjuwe wambe wewe. Apvo tsifanya problème tsena apvo ntsasitiri. Eka nihunike ze siri wewe wende wahambe pvangu nidaze. Daula haki, daula haki. Enda, eno se ndopvi. Enda mbe bado pvafanya shao. Ola mwana wa ndopvi, ola mna haramu, ola nge lesbienne, ola nge pédé. Ngamandzo nifanye namna iyo nivurizizo wandru wontsi, apvo ndjawasitiri. Yapvo ndjawasitiri, yo nde mana nakandza nimwambiyeni. Awa paro nilauli, awa paro nifanya shao. Amrentsi, nentsi pia ni mndru kulale ne mndru mshe halala sibuha. Eke wahangu waparwa. Hambwa pvanu ishiya, we ndola mndru mma, wandzo wamenye ze ndola. O wandzo watsona ndrongoo zo rende. Yapvo mimi nidaze ndo amba, tsodasa. Halafu nibule mndru mshe hangu yake madore. No, ngamtsu amba, isi ya batsa inu, tsoyi, we indaye, we indaye afanya shao. Ngo mondo, tsoyi afanya shao, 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 shao. Yapvo ngamtsu kamba dju wakati iyo. E ngamtsu kamba dju wakati iyo. Na mwende mwaziye, o wafanya ze video. Na mziye wanashe hanyu, na mziye wananashe hanyu, na mziye wandruwashe hanyu, na mziye ze hawara za hanyu. Ilo ndrongoo nyangu, na mziye ze hawara za hanyu, na mziye wandruwashe hanyu, na mziye wanashe hanyu. Baba nyinde mwatwaru ma problème. Yapvo ika ulazimu. Rike radhi. Eke ngari hukumu yo rike wandru waadilifu. Mimi ngamdjuo ya ukana, embwana inu randzi hale ngapvo wandru wakaupvulwa. Tsamba ngapvo wandru 20. Kwa mwana mani para djana ngena wandru 10. Mafoto yahao na twabiya mbi. Yawa mtsedjedaza, tiramuna kiko, wamba ngapvo wandru kadha, yo ka Marseille hafanya shao. Wadja wamlapviyani uka, uwo tsi fahari. Anga mdjo amba, siri djo wakati ndawo. Ngo wandru wadji wamenyao, ngeze famiyi zahatru ngwadjo kahamba. Yapvo ngamina pistolet, nidaze mndru yadja niuliliye mndru mshe no wana. Nidaze nizingare, eyo ngamkoni yo nirede. Yapvo ngamdjo pa, ngamdjo tsambaze mndru ndeda ha. Yapvo ngamdjo tsambaza, e mndru ndeda ha, wakati iyo, iyo problème indro adjidjo udjiri. Hayizo, iyo ndiyo nakandza nambe, ngamwambo, zaka utsongeza nifanye direct inu pvanu. Kwezi watukufu. Pvanu kamtsunelewa, pvanu hambwa ukana, ewe wandruwashe ngapvandzo pvakazwa ndrabo. Na mimi ntsina ubuliya mndru mshe hangu, isilamu na muamini na mlola. Yadje pvanu, yadje yado, hamba ngu témoigner djau djau. Idjo kiri ndrongo, wapvanu ntsodjo dju. Wallahi, idjo kiri wambe kwasomo zindru, wakati mimi ntsina uwazi. Ntsina uwazi yo wakati iyo. Sha pvanu mana mimi nirongowao, ntsuhandza nirenge siri za wandru, nizinike mndru nabenda hambe. Emuyelewa kwezi watukufu. Emana nirongowao ntsuhandza nitowe mafoto ya wandru, hau nirenge siri za wandru, nizinike wandru, wandru wadji. Sha Amir Madi ho uziwani yatiye posto yapvo. Hamba Busta pvanu ngapvo mndru yamba ruparo mdrake, tsamba ke hima uone. Tsirenge pvanu wallahi bila hapvasa. Tsamba ngono. Pvanu ngamwano ne roho nisitiri. Pvanu ate fundi yamba hafanya zandru zinu, ngamwano ne roho nimsitiri. Ngamdjibiya zo nimsitiri. Sha ngapvo pression indji, mais j'assume. J'assume, hayina mndru djo udhwani kandami. Ba inge Mnyezi Mungu hamba ukana, إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا وظن المؤمنين بأنفسهم خيرا. Sho wandru wazadi piya, no wanafiki piya. Ah, wenda, pvanu ngapvo mwanamshe, wanawashe wao piya, na mndru apasa. Ah, ola paro ndrague, ola paro ndrague, angalia tia. Tsu gon, aparo nambia bonjour, aparo nifanya appel. Ngodjo unipara WhatsApp, kudja niparisa unipare hunu, wangu nihupare. Ah, utso ya ndrague, anga movola, mndru hani rongoza, bo sta tsikandza nihurongoze. Marantsi, tsisa tsitsengele apvahanu pvoko ngami tranquille, tsi appuyer, ngotsuka udjambe gon, tso ya nirongoza. Ebo zila zadjiri, tsundraru. Négociateur, daye na wala, ta, ta, ta. Wafanya. E djana pvo nafanya e direct hangu pvo trasi, e yakoza ndo. E yakoza ndo, djana pvo nafanya e direct pvo trasi. Dami hau nde mndru atsi. Ali pvanu ngapvo nyi wandzo wa porter plainte, ngwapara wandru, enda porter Fahari plainte. Izo ndizo pvo ikayao, o wandru wanu, ngwandzo wadjite harumwa eze taabu zinu. Apvo nge, na washandje madzina, haina mndru adjodjuwa ushandje ele dzina, yambe izo yadjoka handza. Sha pvanu Mnyezi Mungu nge yapvo. Mnyezi Mungu nge yapvo, haina mndru nafanye izo yadjoka handza. البر لا يبلى، والذنب لا ينسى، والديان لا يموت، اعملوا ما شئت، كما تدين تدان. Emana naka ufanya e direct inu bo wa Komori, haina mndru wa daula haki ya pvasa, wo ndo ni mrongozao. Haina mndru hutadjio, entsi ifanyihe changement. Wao ndo wanu warongozao apvasa, ha? Apvo nganyi apvo nyi wandru mwandzao yentsi ibadilihe, uka mtsi apvo. Nyi wandru mwandzao yentsi ibadilihe nganyi apvo. Apvanu apvasa ngarongozao le tengwe lahatru. Nganyi apvo hau nyi wandru wa idaula haki. Mani confirme ukana nganyi apvo. Très bien. Tsika Marseille juzi. Harumwa ye shuhuli yahe mwanashe wangu Swabahu Asumani, omdjini Mnungu, yakauloza e mwana mwanamshe wahe. E shuhuli iyo iko salle ya garage. Ngamina mwida mwindji pvanu, eka ngamfanyo direct, mi uona député Said Hamada. Mi urumiza Said Hamada, mi urumiza Bajrafili, mi urumiza owandru we maulama, mi urumiza haina mndru ili hindri, na mrida ili eba nyi nde mdjuwao, nyi nde mwonao sharia. Owandru niko waona, wandru muhimu harumwa entsi mi uwapara, e maulama, u mufti, chau chau, ngamwonao zidjiriyo tsi haki. Said Hamada ndo nidunga tsiparo kada mi na mwanama Dorakimu, na mwanama upara Hamidu Mumbeni, rika Gare du Nord, rifanya mna video. Mna video uwo, rika uhadisi, rika upara Bajrafili, ripare Said Hamada, rimwambie ukana ntsi haki, nganyi nda nyinu wazungu mbuliya, e mzungu we ngu saidiyo Azali ya ikraze ntsi yahatru. Nyi wandru wa sharia ni djau djau, e yadjo mlapviza ni mdjo porter plainte, eza bari, mtso ufanya mbano ngo. Basi, Mnyezi Mungu adjaaliya juzi nala harumwa shuhuli yinu. Tsika harumwa shuhuli yinu ndami na ye mwanama mtukufu Mohamed Ibrahim Barouf. Ana hata djana handuzo uka ntsu mwere mafoto. Basi, tsikantsi pvanu, Barouf akantsi pvanu. Inde shuhuli yo randa raka ndami ne mwanama Swabahu na Hashimu Omnungu, wanama wanu. Eza djiri hindri. Tsikantsi, e rangée ya mwando, e maulama, u na Maître Al-Arifu hakao, rikantsi pvala, Barouf, fundi watru, Ali Mohamed Zakaria, ho mdjini Fumbuni, ikayao, rikantsi rangée ya mwando pvala. E shuhuli yandisa pvala, tsihale, ntsona, e mtukufu tsuwo nguwaswili, tsuwo nguwaswili, ewe ndo be mtukufu utru. Woyi, nde mwananyasi mtukufu, monsieur le député. Bwana Said Hamada. Ah, wenta, zambwa ni wa Misiri. Wenda we omuoni. Said Hamada tsoyi. Indja paro mwona leo, ndjo ko mwona hadani. Basi, watukufu. Apvo tsimwonesani ye mafoto. Yanu, inde shuhuli yo rakaya, Said Hamada hake e kote indru adjipvala. Yanu. Tsisundzusa fundi. Tsisundzusa fundi Ali Mohamed Zakaria, hafidhahullah. Tsidjenengela bavuni. Tsende tsambia Said Hamada uka. Tsidjiviwa pvo mkomori hama ndawe, ya waswili député ulo karibu ndaye na Macron. Manitsahe pvanu, mwone, wana mwandzishiya tsena. Apvo nge bo Said Hamada. Mi udjibiwa pvo wadje mpoze watsudjirenda djwa nanga nanga. Sha ngami na ndrongoo initambishao. Ndrongoo initambishao député. Tsa inu pvanu. Inde message na mwandzishiyayo inu ndini. Le 8 janvier à 13h50. Na mwangalie ndo yapvo. Tsa inu, même si je suis à Paris, mais je suis de vous, halafu tsika umwenesa ukana e situation yaho wa Komori. Rahe djani kenyene, naka mwambe namna yi. E makati rilo nayo yanu, Said Hamada, député. Bahi bona mwambe namna yi da. Na mndru kayo ni suive mbapvi, yo nidunga mbapvi, wallah. Hauka zuki wangu paro Ahmed Youssouf Mwikoni, haudu hata waka urereya, haka wambiya wa Komori wende wamvoti. Tsimwambiya ukana, tsi haki zanu ngofanya wo. Udécevoir wa Komori bo Said Hamada. Kurongoza Macron. Ngono zilo Mali. Wono zidjiriyo harumwa ulemengu. Wantsi nda wala wababa wadjo utsimbe ze tunnel hunu. Wandru walo pvanu wapvasa. Wadjo walala pvanu rirenge train, pvanu riperce, pvanu rindjiye Russie, au wandru wende Chine, au wende ina pvahanu. Ndawo ne Mfarantsa wanu ngamdjo udjitswa. Eze voti tsizo rifanya pétition. Piya ze pétition nda zipvi. Heureusement que j'ai tout là. Pétition nda zinu. Inu kedja signer. Rifanye pétition inu. Rizisinye piya. Tsamba ngono rifanya pétition. E muhimu hatru ngare écraseo. Apvo tsi ndawe tsi Macron na mlala unono na mwale mna kuhwa hanyu, bo Said Hamada. D'accord? E makati yanu Said Hamada nge Komori, bo wa Komori. E makati yanu Said Hamada député wa LRM, La République en Marche. Ikayao ye karibu, ye mwandzani wa Emmanuel Macron, ngudjihundro masiwani. Mkini ke usufa idjihadi. Mkini ke usufa idjihadi bo wa Komori, swa lelo swa maudu nguwaswili hunu Paris. Usufa idjihadi wa ido ulone amani, do ulone le jeshi, ba inge Azali hafu, ba inge Azali tsidjende dahupvi, sha usufa idjihadi, wo ide ya reulili yo wananyasi, hauka we do ulone le jeshi, adjo twamba, non, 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 on va pas se mettre dans l'embrouillage, kana udjo retard ma problème. Na mziyeno kwa mandizo, recouvre ntsi. Yapvo bo watukufu. Ngapvo ndrongoo zindrwadji. Okwe izo kidhwamana, e kidhwamana, mimi Fahari ntsina udjo mwambiyani zo pvanu. Sha tsikandza nimwambiyeni hindri. Pvanu ngamdjuwa mana nilo pvanu hapva entsodjo wana mbwana. Harumwa maha miraru. Tsisa tsidjuwa. Uka tsisa tsi hindru, examen ngeni ndawe itolwa. Ndje nidjuwe ndo dunga madjaya na masakala. Ngamfikiri ukana apvo basi. Basi na muhime mlinde. Ba mimi apvasa ngamswali, ngamombo, akwemba, emba za costume na, tsishukuru ngamrenga, tsishukuru tsitomba biza sa tsika uvaya, ngamwonao. Inu question ya wakati. Sheke, e costume inu. E costume inu, tsina tsiyanti, inu veri, tsi préparé piya, ne drapeau, ne zandrongoo piya. Ridjo zirumiye, wa Komori. Apvo nge kandza na bendi. Nge mdjawe na mnero wangu ilo makini. Esha kaunitambisha mbapvi titi, ndo wandru washe, eka ngwaonao message na djau djau. Sha ngammeyo pvanu, hena mna nasifu wandru washe wano waili. E Moroni ne Mitsamihuli. Kutsuona ka ugena wandru washe waili. Omwe, angadjo djo kana ngami Moroni hau ngami Mitsamihuli. Kurana. Sha wewe watsulolo. Wandru waso udjuwa ngawe Farantsa, hau pvala ngawe Turquie, hau ngawe Dubai, hau ngawe l'hôtel, hau ngawe ndahupvi, wandzo nilapvise. Wewe watsulolo, udjo mtanga wana wandru waume 200. Unu mswiba soda. Awe nge, aneke ngami wana tabasa, kamtsuwone furaha nilo niyo pvanu wallahi bila. Pvweze mvu zahangu nisano nawe mavuna ukatsanu ngezidjao. D'accord? Ndo mana natrene pvanu. Ngamina mwanamshe hangu mtukufu muhtarama. Mo mdjini Samba, kunige yapvo. Miongoni mwa wandru washe ma muhtarama na wadjuwa. Ndo fier nao. Basi, hamba tu as un cœur d'acier. Tu as un cœur d'acier. Haina hali pvanu ntsodja pvanu, tsidja ngamtsorongowa pvanu. Ngami pvanu. Namuzise e mwana matsuwa handji yapvo yo paro Amiri Mmadi. Wallahi, rahana djanise direct inu. Hambilwa ndrongo, tsimonesa foto tsamba. Ingo one mndru yakandza ike nguni menyo. Ngono. Basi. Hamba, franchement, basi bo fundi. Bravo, chapeau. Eze ndrongo zinu piya ngawunizo wandru kwasuandza ike ngwa, na pvanu wo ndo walo wa problème. Tsamba, nge apvo nihwere ngodjo enda wa balance. Non, non. Tsina umbalance. Mi tsi nde mndru ukana ndje nimpwenishe bwana sho hangu. Mi wambiwa wababa, mi wambiwa wadzadze, mi wambiwa mafundi, mi wambiwa wandru. Ngapvo djo walala, djo wambia kana djo kazirendo, ngapvo djau djau. Sha eka ngo kutsudjidjuwa. Uunde upvulwa utwa shonga ni mndru. Djo usisedza apvo yo problème yaho wakati. Donc, je suis très content, je suis très fier yahe combat na imene. Lelo ze média zontsi piya. Lelo ze média zontsi piya, dje zidjuhe pvanu. Afari amba drague, Afari amba violé. Bo Farantsi. We tsinami, we tsinami, nirentsi Azali. E mbwana isa tsiwana. E mbwana ya daula haki isa iwanwa. Eka discours rizamba. Tsishi yapvo mwanama Amiri Mmadi. Tsuwo yapvo. Amiri we shujaa. Eka kuna ula amini ya ndrabo. Confirme izo nahamba pvanu ka wallahi tsiwonesa ndrongo kadha pvanu rahana djabu wa uone. Tsuwo yapvo Amiri Mmadi, omdjini Uziwani. Tsishi ya ntsina wajibu. Basi ngamwambieni ya ukana. Wallahi, je suis très fier. Ngami fier parce que ngamdjuo wandru wambao, ngamdjuo wawapvuwao. Haina hali wandru wamba kana ndjadjudjuwa ka we mndru mu ambassade. Ngapvo mndru tsola ulo Angleterre, yepvala ipvana ndo tsidji Shamsudini ndopvi. Aparo amba ka mi nde, mi mndru, mi terroriste, mi nde natrende opposition, mi tsi nde tsisomo Al Azhar, yo ndrongo ya ma terroriste, aparo fanya direct. Ngapvo mndru Mbadjini, yaparo, mnyuma milima, aparo amba ukana, we yali wani Fakiri wa Shamdadabi, we nde yambeha udja Farantsa. We, ndjaparo mwona djabari usiku ila ramdinga wa ambassade, Fakiri wo. Wallahi, ndjaparo mwona kabisa usiku yo basi. Ngawe yadja yamba ukana, wo ngunikwa mapesa, wo nde utsongeza zo ndrongo zatru zitso uwaswili. Ah, inge ngamdjuwao. Namhimbe ba na secret mtiti. Tsoyi, ça vous fera plaisir pour savoir que pvanu karitsutsabuha. Pvanu karitsutsabuha. Namwone, ha? Namwone mna ndrongo tsoyi, ça vous fera bien plaisir. Allah. Aka pvanu wahenu ngami harumwa daula haki, ha? Tsayinu pvanu. Yala mapesa raka uyanika. Wandru ndo wafanye zihazi. E mbwana yinu ngamwiwano, ha ankili, ha nvuu, ha mali, ha wakati. E mbwana yinu ngamwiwano, ha mali, ha nvuu, ha wakati. Ngapvo ntsodjo mwenesani pvanu, ha? Na pvanu zintsi zi harumwa folder. Haina kata mtsomwambia ntsi zi harumwa document. Hunu na hunu na hunu, ntsi zipvesha wandru mzingare. Sha, eza ukana nipvwandushe wezo tsina udjuwa ufanya ndrongo hama ndizo, bapvuni. Tsina udjuwa upvesha. E mwanamshe wamba, amba katsika umtsaha. Ukatsika unibulano lala. Wo to, mtso nafanya kursi, mtso wo djau, pvanu ngamina hamu, pvanu djau, pvanu djau djau. Apvo mbona husitiri, utsende upvulwa ni mndru. Utsina mwanamshe wahahe, au utsina haja ne mwanamshe wahahe. Utsende upvulwa no wandru watsungo ulala no wanashe wahao, no wana hao. Wadjuwa upvuwe djuwa mbe ngodjo unimenye, mndru ukana baraka bo mwanamshe wahangu. Ma sœur. Mkomori Isilamu, ha? Apvo nge mtsikandze ni conclure, bo Wakomori. Nambe, o wandru washe hangu, ngamdjo mdjo hamba ina ndjo kahandza, sha mimi Fahari. Eka ngamina dua ya ukubaliwa, Mnyezi Mngu nawalipve ndro hunu duniani na akhira. Raha ndjaona ndrongo, ntsuone mndru djo djambe mrentsi we idjao. Kana uwahi yanambiye. Au kami tso mlisabwe. Donc, Donc, je suis très content, je suis très fier, je remercie Allah subhanahu wa ta'ala, yani wandruwashe wanu. Eka mdru kaudja mwambe kana emdrumshe woyi, ende nguwandzo yafanye complot na djau djau. Ngamdjo dja urenge ze habari zahe mdrumshe ola. Sha, tsidjo kipvena bwana, isa tsidjuwa ukana ngiyo validé. Ngamlindo e résultat itolwa, apvo apvasa tsi lendjo ka uredjei dingoni. Apvo apvasa ini tsi lendjo ka uredjei dingoni bo Wakomori. Wallahi. Tallahi, nge tsidjo kembwa na inu kapvatsi hata mba twamaya. Wallahi, kena tsuredjei dingoni na trawa na kantsi na deto ze darasa na baba siri sarishindwa. Parce que, attention, bwana inu ngariwana washanga wandru pvoko, ba ingo wanambiya ukana tsola Azali halala pvanu ntsina uamini mimi. Na pvo ngariwana bwana pvadzima. Ngapvo wandru, raka wane bwana ilikuwa ba Azali tsola pvanu nga unikeni mfume, ntsina uamini. Sha ngapvo zindru hadji pvoko izo kwatsuzidjuwa. Du, namtuliliye nyi wandru mnera ze message, force à toi, kamakini, utsidwe djibu, namtuliliye, ba kamtsudjuwa izo niwonao. Apvasa tsi le nadjo dja nilatse wakati. Ay, udrague, udrague, wadja udja. Wanashe hanyu piya, no wandruwashe hanyu, neze hawara zanyu, ya malaika, yalo mbinguni. Mnishiya ila aya yamba ukana, إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. Waona washenda, wao ndo wanashe hanyu, wao kwadja paro roho msirini, wotsoka djuma ufunga tsumu, ze mfumoraru neze ya howa, wao kapvatsi ya paro ne hafu, wao kapvatsi ya paro enda pvalani. On est d'accord, c'est bon. Sha apvasa inu, tsi pva use bwana, alhamdulillah, wa shukru lillah. E bwana na iwana harumwa 3 ans, tsisa ngamwone mavuna. أسأل الله العظيم جل في علاه أن يحقق هدفنا وأن يجعلنا في جزر القمر دولة الحق أقرب وقت ممكن بمشيئة الرحمن. اللهم جازينا بالإحسان إحسانا. Mwenyezi Mungu narinike ze kheri. Amwingi apvo tsikandza nimwambiye no uzade uwo ya uka. Apvo, mi tsi nde napvuwa Said Ahamada usa Komori. Le député Said Ahamada, mi tsi nde nampvuwa usa Komori. Sha tsimrongoza harumwa e shuhuli ya mnungu yako garaji e mfumontsi dje ya juzi. Namuuzise fundi Ali Mohamed Zakaria ngudjo mwambiyani. E mwana mabarufu wakantsi droitini, waka watsisundjusa tsende tsimwambiya tsimbeshe message yinu, ya uka bo Sayi, tsi haki zidjiriyo. O Wakomori wahunika confiance. Izo ndizo nakandza nimwambiye. Apvo nge kwezi watukufu, ngamumeyoni encore une fois, eze duwa zahanyu ngizo muhimu. Hari usufa idjihadi ngudjo. Hunu ntsudjuwa lelo, ntsudjuwa maudu. Said Ahamada nge Komori. O ulemengu kamili uyelewa ya ukana, ça va pas du tout avec ce gars. Ngapvo mwananyasi ikayo yo waniliye le bara la Afrika uparwa Kamiseba. Hamba hindri? Haonesa ukana e madini yahe Komori piya, e madirija wahatru wayahuzu, mimi Fahari, napvuha midji mili ya bahari. Eze mfi, mndru ako usaho magani pvala halowo, au mtsangani pvala halowo, le simsimu ne nyakawe ne mbazi za zindru zila, eze mfi zitrawa. Mndru nguone nyatsi bwe neze bakuli neze mbasi nge zizunguliya hula, nguone mafuba ndudju, nguono piya, eze ndudju. Basa, basa. Omwisizoni, Mnyezi Mungu harere wanadamu wanu wadja wazihuzu piya, na mbire tsuko udja meli idja iramase piya ze mfi. Eze avion nge zipvirao, hula zitriya pollution, zila piya, zila haina mba indru tao gwa harumwa entsi yahatru, upvirao harumwa hawa yahatru, utriya pollution, utriya izo piya, yo ulazimu rilipvwa. Entsi yahatru imenyewe sheo diplomatique, isa itwa shonga uka inu ntsi ya drogue. Inu ntsi wekayao nge itransféreo, wandru wadungo upvitsa bange na hindri ni na mali djao. Inu ntsi itsona justice, inu ntsi itsona msomo, inu ntsi itsona mwenje, ntsi itsona madji, itsona djao, halafu ngamwa mwana mwenda harumwa dialogue. Wandru hwenda eke nganyi apvata iho. Eke nganyi apvata iho wandru hwenda. Haizo watukufu, tsikahandza nimnike no uzade uwo, namtuliliye, ba embwana hatru kedjenda bure, ngamshukuriyo, mimi Fakhari, wanandjiya harumwa mbwana, natsuka harumwa siasa. Natsuka harumwa siasa, sha nilo pvanu ni wana we mbwana inu. Sha izo namwambiyani bo watukufu. Namprépare ba ngaridjo wona ndro eze ntsu zidjao bi idhnillahi lkarim. Oulemengu piya rifanya hazi, ridénoncer, riramba, ribouger piya. Préfecture ngwadjuwa wabdo wandru wadja uribiriliya ne baridi ila ike ila bure. Ola hapvulwa ne préfet. E préfet uwambilwa ni ministère de l'Intérieur. E ministère de l'Intérieur uwapvulwa ni, apvo ze rapport piya ngezenda, owala ngwambao dje, pvanu ngwambao dje, pvanu ngwambao dje. Apvo nge apvo bo watukufu. Namke makini. Namke makini ba ngaridjo wona ndro. Mwenyezi Mungu ngudjo rinikeza kheri eka Mungu apvendze. Namtuliliye, insha Allahu tabaraka wa taala. Namwombeze dua, ba izo tsi bure, eka Said Ahmad adjuwa si Komori, eka Yusufa Idjihadi adjuwa ngudjo hunu, eka Azali wa sangwa ohame namna inu, yapvo namtuliliye, namtuliliye, ba apvo ngapvo ziliyo. Eka wandru wanu wapvuwa haina mndru ngwambwe namna inu, alhamdulillah, mimi ngami bien, tsi wana bwana, ngamdjuwe maadui, ngamdjuwe zo zontsi piya. Pvanu mtsudjuwa za bari watso ufanya filmu, sha ngamdjo kana. Randzi ndo usiku, au randzi maha, nilo pvanu ni wana mbwana inu. Enge wakana ndrongo wadjoka wazipveha piya. Ngamishiyao, wadjoka wazipveha piya wazamba pvanu. Au wadjoka wandziye ze moyo za kiche na izo piya sha. Kapvatsi, au seni, ala pari, ala pari, ala pari fanya djao. Tsikubali. Na mwende matso piya mfanye, sha iyo tsi ndiyo nliyo. Apvasa ngamdjipango, ena mna ndjoka ufete, bo na wana bwana, na subuti. Namba tsi djau, na subuti, namba izo kazirendwa, na subuti, namba we dhwalimu. Ro wandru wontsi piya, hata natowa ze mali nakanazo. Ba inge zo tsi zindji. Natowe ze nvu nakanazo. Natowe ze fikira nakanazo. Leo nionao ya uka ze nvu zangu kazidjenda bure. Wendji waelewa. Wendji wakubali. Wendji waono. Waori wanona ngwadjuwao. Wamba enge mtsoripuliya Fahari wala shitswa ho basi. Tsi proposer wa misafara ze ntsi za shiarabu. Tsi proposer wa nende na hale. Tsi proposer wa nilalike wandru. Tsi proposer wa ipvanu kutsudja lala hunu. Pvane mndru mange Dubai. Kutsudja repashi amba abi kartsenda. Izo piya ngamfikiri kana pvo izo ndjaziona. Apvo nge namtuliliye, ba izo tsi nde ze djaka udja zifanye ndrongo itsoka yontsi, mimi tsi wana bwana, ça fait 3 ans. J'attends les résultats, j'attends les récompenses d'Allah subhanahu wa ta'ala. Apvo uwo yariuliliwa na nyasi ngudjo hunu. Ngapvo ridjuwao, sha ramba ngapvo ritsodjo mwambiyani. Ola député raonana naye mfumo rakanuo. Nge Komori, ngapvo ndrongo zindji, wekayao, ba inge mimi ndjashinda, sha Mnyezi Mngu ngudjo djuwa uswaliti mndru mndru adjiya zifanye. Mnyezi Mngu adjaliye, djeri fete tsi hale pvanu. Apvo wakati haina mndru nambe izo adjo kandza yambe, enge tsi drague, enge tsi fanya porno, enge tsi firwa, enge ndjadje ziya, ba ngamwona wazifanya kwatsina haja, kodjo amba. Pvo nidjuwao, o wandru wandzo wafanye uwadui unu. Apvo nge apvo watukufu, namtuliliye, namwombe Mnyezi Mngu basi, ba ngaridjo uona. Ngaridjo uona bi idhnillah, ze faida zahe mbwana riyo nawo. Inde mana rikofanya public, sha wanu tsodjo wabakila mi na wandzani wangu basi. On a fait ce qu'il faut faire, d'où je suis content, je suis fier. Ngami bien, wallahi, billahi, kena duzu, ntsodjo ziya. Ah, ziya mbapvi. Ziya mbapvi bo Fahari. Ziya djau, ziya djau. Tsina usubuti nende narenge mafoto ya wandru, hau conversation za wandru, hau nende nabe, namwende mwahambe nyinyi ba tsi ndami, namwende mwawatafanya. Hau niyarenge niyapveshe, basa, namna wakauha wanilapviza, tsorenda walapvize tsena ba ngwaono tsa wanu. Ntsina ufanya izo. Epvo nakazwa ndrabo nilapvizwa wasibabu nde mafoto ya haifundi ya mwange Marseille, natsutowa nge juzi. Nge juzi. Zo ndizo nakandza nambe, namyeshindo ba ngaridjo uona wandru, namtuliliye ba pvo tsika umwambia no uzade uwo, wa uka mimi mahala niliyo pvanu ngamfikiri, enamna ridjoka ufete bi idhnillahi alqarib. Insha Arrahman, namtuliliye ba o uzade tsu, ha? Wa shukran, merci, pvo mwabaki rahadisi pvwadzima mbapvi. Izo nde zaka muhimu. Mndru yandza yari uwe ya uwa wandru, wo kadjadjo riya ho kaya mbe, enda mbe djao, enda mbe djao. Voilà.